Ас хӀинца ма аллара дона, оцу Нохчийн махкара лакха ярташкара дона, Ӏехаш тӀера, Тевзадара, Махка тӀера, Хоттануьйчуьра, Оьрсийчуьра иштта дӀахӀоттарчунна дона, тӀаьхьа ца кхиъна, делахь Тевзанахь тӀаьхье ю церан Хьаьжа бохуш. Оцу заманахь и шайлахь хьаьжа Ӏаш хилча тера ду, шайн деца, ненаца, йижаршца, вежаршца. ТӀаккха кхузахь дона гӀазотехь кхелхинчарна юкъахь нисвелла, иза а дӀавоьллина ву, делахь каш тӀекхача, чурт йоза дона тӀекхача аьтто ца хилла. Цул тӀаьхьа дона цуьнан доьзал, цуьнан тӀаьхье доьзал гергарнаш дона Тевзана хьалабаьхкина, Тевзанахь баха хевшина, Тевзана а шира юрт ю, ригахой тайпана а болуш. Иштта белхаш хилла. ТӀаккха кхин дона тӀаьхьакхиар доцуш Дала къайле йойла Киши Кунта-Хьаьжа. Мовсар, кхиболу наибаш, тӀаккха векалш, уьш Сибрех дӀабигина. ТӀаккха Кунта-Хьаьжа къайлаваьлла аьлла, тахана а сатуьйсуш ду и вухаверзаре, Дала мукъалахь дона, Делан лаамца и агӀо билгалъер ю. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и къизалла гайтинчул тӀаьхьа, цхьана ханна жимма сацам хилла, къизаллаш, талораш ца леладайта, иштта и болх жимма гӀелбина, зе-зулам ца хилийта, цхьа зама дӀаяьхьна, делахь хенан яхалла кхидӀа а. ТӀаккха гӀаттамаш хуьлуш, Делан элчан дуьхьа, шайхий, устазий, эвлаяийн дуьхьа, массо